Slysaskot í Palestínu. Lítil stúlka. Lítil svarteig dökkhærð stúlka liggur skotin. Dimmrautt blóð í hroknu hári, höfuðkúpan brotin. Ég breti, dagsins djarfi dáti, suður í Palestínu. En kvöldar, klökkur, einn kútur lítill, mömmu sveinn. Mín synd stór, ó systir mín. Svarið get ég, feilskot varðað, eins og hnífur hjartað skarðað. Hjarta mitt, ó systir mín, fyrirgefðu angin litli, angin minn. Ég ætlaði að skjóta pappa þinn.